Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Mwadzuka bwanji mamawa uno. Dzina langa ndi KC kuchokera ku Central Region. Mundilole ndilankhule chija ndithu chomveka bwino monga munthu wa pa Central Region. Ndimamverera macheza a Moses Kunkuyo exclusive imene anali nayo pa Zodiac imene amafusidwa makamaka za kukhudzana ndi kugonja kwawo kuti anagonja ndi mavoti ochuluka ndi chipani cha DLP. Kodi chinapangika ndi chani? Moses Kunkuyo akuyang'ana kwambiri kumbali yakuti chisankho sichinaende bwino mu mayankhidwe yawo, ndipo chimene akuona ndikunena kuti MCP kapena kuti MCP inagwa chifukwa chakuti chisankho sichinaende bwino. Ine ngatochokera pa Central Region ndikufuna ndiyankhepo zawo kukhudzana ndi nkhani imeneyi. Kunena mwazoona Moses Kunkuyo sakudziwa chimene akulankhula. Mmawu ena tikhoza kunena kuti mwina miti yawo ndiyoti isanabwereremo bwinobwino a Zodiac anakawatenga msanga iwo wali kuti miti yawo isanabwerere bwinobwino ndikumadza wafusa mafuso. Ndikukhulupirira kuti mwina mwake chikanatha chaka chino ndikufika chaka cha mawa a Zodiac ndikukayitana kuti tabwerani mudzayankhe kuti zinakhala bwanji, mwina ndi akanayankha za nzeru. Ndikulankhula zimene zichifayike ndi chani. Boma la MCP lagwa ndi pa Central Region pomwe. Chifukwa chimene boma lagwera ngakhale pa Central Region ndi ichi chimene waone kuti Moses Kunkuyo sakuchidziwa, popeza munkatikati mwa bomamo munthu kakhala pa udindo umaonetsa kuti pa udindo paja pali kanthenda koyiwala, ndiye Moses Kunkuyo anayiwala. Nkhani imene yagwetsa boma lili ndi nkhani ya chakudya ngakhale pa Central Region. Anthu apa Central Region nthawi zambiri amadandaula ndi malankhulidwe a anthu ena amene ali akuchipani cha MCP onena kuti anthu apa Central Region ndife amene timalima koma anthu akumwera akuti amangodyetsedwa, zimene zimapanga ngati kuti apa Central Region aliyese ali ndi chakudya chokwanira. Ndiye amene alibe apa Central Region mawu amene ajawo amawawawa amawakhudza. Ndiyeno chimene chawagwetsa MCP ndi chani? Achakweraja amanena kuti ndikufuna mulimi apindule, muamvetse mawu amenewa, ndikufuna mulimi azipindula ndi chifukwa chake chimanga chikukwera mtengo kutengerana ndi kuti mulimi apindule. Tsopano chimene samadziwa achakwera ndikunena kuti kodi anthu amene amasungira chimanga mdziko muno ngakhale pa Central Region po amene amakolola kwambiri ndi kusunga chimanga ndi amene amakhala alibiletu chakudya ambiri ndi ati? Chifukwa chake ndi chani ndikuyankhula zimenezi? Iwo aja amakhala ngati kuti ali ndi chilungamo, koma chilungamo chimene ankanena chija amachinenera ku anthu amene ali ochepa amene amasunga chimanga kuti iwo aja agulitse chimanga chawo mokwera, koma achakwera samalingalira za anthu ambiri amene alibe kanthu, amene chimangacho chikamakwera mitengo azizunzika. Anthu amenewo ndi amene achakwera samawaganizira. Kodi mukuganiza kuti anthu amene wawa amene alibe chakudya koma kumva pakamwa pa president pakunena kuti chimanga chikwere kwambiri kuti anthu ali ndi chimanga awo apindule, kodi munthu amene alibe chimanga amene akudalira kuti akachita kugula akuyenera kuwavotera chakwera kapena ayi? Nanga kodi anthu ambiri ndi ati pamene asunga chimanga ndi amene alibe? Kodi chimanga chikakwera kwambiri anthu amene atazunzike ndi angati nanga amene asangalale ndi angati? Zimene zamaziona. Tikakamba nkhani yonena kuti kodi wagwetsa boma ndi ndani? Ayi, boma agwetsa okha MCP chifukwa chakusalingalira bwino, kusaganiza bwino. Ifenso anthu apa Central Region tadandaula kwambiri ndimene chimanga chinakwerera mitengo kukwera, koma chonsecho tili ndi anthu amene alibiletu amene amadalira kuti apeze 1300 atenge akaguleka chimanga kawo pambale
ndikukagaisa kuchigayo ndikumadya, ndiye president ndikumanena kuti koma chimangacho chikwere ndithu kwambiri, pamene wina waku Central Region konko akudalira daily amagula mbale imodzi ya chimanga kukayigaisa ndikudya nsima. Ndiye tinene kuti a Central Region kugwetsa nawo boma la Chakwera alakwa, kugwetsa nawo boma la Chakwera a Central Region alakwa. Kodi anthu apa Central Region mumawatenga ngati kuti basi onse ndi olemera, ali ndi chakudya chambiri, woringa amene angamabwere kufuna chakudya kudzagula ndokhoka kumwera, mumaona choncho. Kumeneko ndikutukwana kumene Achakwera ankagwiritsa ntchito, amatukwana anthu apa Central Region pomaona ngati kuti ali ndi kalikonse. Chonsecho mnyumba mwa munthu mulibiretu ndikochepa koma iwo amamutenga amene kukhala kuti ndi amene ali ndi chimanga chambiri, atatadza mugule ndi anthu akumwera okha, koma iyeyo sangagule. Pamene munthuyo akuzunzika, akuvutika, ndiye ndikumachita ofunsa kuti kogwetsa boma ali ndi ndani? Munakhala mbali yolakwika Achakwera, munakhala mbali anthu ochepa. Kukweza chimanga chimasungidwa ndi anthu ochepa, alimi akuluakulu ngakhale pa Central Region ndi alimi akuluakulu, koma ambiri anthu apa Central Region alibe chakudya ndi ovutika. Moti chimangacho chikamakwera mitengo amavaso kuwawa monga amene anthu akumwera amavela kuwawa. Chimodzimodzi sitinasiyane, ndipo kuti mwanji chine ndikhozina kuti dziko lonse la Malawi limazunzika kwa anthu amene sasunga chimanga, amene kupeza kwawo ndikochepa. Amazunzika inu mukamalankhula maonena kuti ayi chimanga chikwere ndithu kuti mulimi azipindula. Alimi muli nawo inuyo munali ndi alimi angati amene mafuna apindule. Nanga anthu amene akukagula chimangacho kwa alimi mumadziwa kuti ndochuluka bwanji. Ndiye chimanga chikadula chikakwera mtengo ngati mene chinakwera moti anthu onsewa amene akuyenera kuchita kukagula chimanga inu mumachionera kuti chimanga chikwere. Kodi anthu ochita kukagula amene kuvotera inuyo kapena kungokuchotsani pa udindo? Ndi chifukwa chake anthu a Central Region osauka adakavotera DPP. Anthu apa Central Region opanda kanthu komanso anzeru adakavotera DPP. Pempho langa lipite ku DPP. Inu a DPP verani izi, pali maboma ena ngati Dowa, maboma ena ngati Mchinji, Kasungu ndi maboma ena. Maboma wawa ndakuvani mukutchula kuti hey Dowa inavota kwambiri, bwaku linavota kwambiri. MCP idakhazikika moyipa chifukwa kumene kuidakhazikikako ndi nkhanza zomwe, kotero kuti munthu amakavota mwinaso by force kufika kumaloko kavota kuchako, koma ngati wamangidwa kale kuti wavotere MCP zokakamiza zijazo. Ndi anthu amene wawa sikuti samava kuwawa ndi MCP, amava kuwawa, koma ali ngati ali mundende kudowako, sikuti amakhala kulambira akufuna kukavotera MCP, koma ali ngati kuti ali kundende. Chonde inuyo ndikukupemphana DPP, ngakhale kuti Dowa yaoneka kuti yavota kwambiri kuvotera Chakwera, koma mwakhululukire siwonse amafuna kukavotera Chakwera uja, koma by force from MCP party. Ndiye mukamaganizira zitukuko aganizireni anthu akudowa, iwo ajawo amakhala akulira ngati mwawo, ndipo akudziwa kunena kuti kuno kwawo kuno ndi nkhanza chabe chifukwa kukavotera DPP ena akhoza kuluza miyoyo yawo, koma ndi anthu amapanikizidwa. Chonde tikukupemphansoni inu a DPP kuti kudowa mutikumbukebe. Zikomo kwambiri. Ine ndi KC kuchokera kudowa. Nambala yanga 09432 ngati pali funso lina limene mungafune kufunsa ndifunseni, koma zimene ndalankhulazo ndiye chilungamo chenicheni. MCP inagwa chifukwa chokhalira kumbuyo anthu ochepa amene anali ndi chakudya nkumachemerera kuti agulitse modula, pamene anthu osauka akulukutika ndi njala. Zikomo kwambiri. Mudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti
mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.